Hnub no peb tuaj kho peb tug yawg no lub ntxa nyob rau ntawm thaj chaw no. Tab sis mas tus yawg no lub ntxa thiab qhov chaw no mas yog ib qho txawv kawg nkaus li na, kuj tsis tau pom dua thiab, nyob ntawm ib nta toj no. Tuaj saib kiag rau ntawm qhov uas lub ntxa no mas yog ib nyuag nta toj nyuag pheej toj li nej pom ntawm no xwb, ntxhab ntxhab rau ntawm puag nrad xwb, tab sis ho rau rau tid, ces tog taw ces rau tim lub pov roob pom tid. Sab tim no xwb mas muab saib mas tsis nyiam no, tab sis ho muab saib rau cov roob tuaj nram no tuaj na. Cov roob tuaj nram no tuaj no mas kuj zoo kawg nkaus li thiab no. Tus yawg no los kuj yog ib tug yawg uas ib tug nab pas ti vaj xab maim uas yawg Thaub Xub Pha Nub Voos thiab Thaub Kev Xom lawv ua tsov ua rog, kuj nrog lawv ua tsov ua rog los txog niaj hnub nim no. Nws kuj tau tag lub neej txoj sia yog xyoo 95. Ces los txog rau hnub nim no lawv nom tswv lawv kuj muab me ntsis nyiaj ua nom los yog muab me ntsis nyiaj rau nws ua lub dag lub zog yav ntuj thaum ub nws tau ua tsov ua rog nrog rau tsoom nom tsoom tswv. Ces hnub no cov tub cov kiv lawv kuj mus txais tau cov nyiaj uas nom tswv lawv muab tuaj ntawd, ces hnub no cov tub cov kiv lawv thiaj li yuav ib tug nyuj es tuaj kho nws lub ntxa na, ua kev zoo siab rau nws. Txawm hais tias nws tau tuag mus lawm los cov tub cov kiv tau nyiaj lawv yeej tseem ua muab ib tug nyuj tuaj rau nws tuaj kho nws lub vaj lub tsev lub ntxa li nej pom ntawm no. Thaj chaw no na, yog cov roob no tuaj nrad no tuaj na, tuaj nrad tuaj, tab sis ho cov Hmoob no yog cov uas tas toj yom, ces ho tsis tso raws mus rau nram cov roob nrad, ces ho tso tig rau tim no lawm, ces cov roob nrad ces kuj ho tuaj rau sab xis sab nrad lawm.